Ukweleka umsundulo kwingxokolo yamaqela aphikisayo uMnumzana Mesuli Kama olilungu le-ANC kwindlu yowiso-mthetho kurhulumente wephondo laseNtshona Koloni ubhale incwadi yasesidlangalaleni ejoliswe kumongameli weli lizwe emtarhuzisa ukuba angawamkeli la magama aphakanyiswe yile komiti. Le arhente ibithwe mbezi izityholo zokuba itsalwa ngempumlo yi-ANC. Umnumzana Matlala Setlalogile olilungu eliphezulu kwiThuthwa Consulting Group uphalaza imbilini yakhe ngoluhlu oluphakanyiselwe ukuxelenga kwibhodi yolawulo ye-arhente yophuhliso lwamashishini olutsha, i-NYDA ngamafuphi. There has to be a perception of independence in society when we look at this very board. And when you look at the 7 names that are recommended, 6 of those names have clear ties with the ANC Youth League. Awuqini umnqwazi ngosifiso Mthweni, uKarabo Mohale, uPhabalo Ponwane, ulukhona Afika Mnguni, uGerald Molwadi Sekake kunye noAvela Majubana abaphakanyiselwe kwibhodi ye-NYDA yikomiti yabasetyhini ulutsha nabakhubazekileyo. These people that are selected do not have the necessary competencies to be appointed at any board level. Ngo-2012, i-NYDA yahlawula i-174 million rand kwimivuzo yamagosa ayo. Ngoku yabelwe i-400 million rand. Ingaba le mali iyaya kusini na kumaphulo olutsha. We need to look beyond just the annual report and the Auditor General report, which simply looks at the fact that where processes and procedures followed in, dispersing public funds. Ibhunga lolutsha kwezoqoqosho lithi lifuna inkqubo yokuchongwa kwamagosa ebhodi ye-NYDA kuquka nokusebenza kwayo kuhlaziywe ngokutsha. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Mancia.